Kapitang Inteng! Anya ti aramidem dito'y paradaan na natuyang. Asinaw, tinakapila, kwarog. Siyak, sa dino ay ti papanam. Itulod nakman nga rod, ije ilay. Inakman ipaw, ito'y bado ni badong kaw. Tawan ka no, ti usarin na. No kasta, saan pa yung nagawid ni tata ba daw? Kapilitan tasaan pa'y mo't analpas ti trabaho da. Umala, lumugan ka nga ruday. Tay tulod ka ni Jay Ilay. Nakadanon tal dito Ilay. Mabalin yun ti dumusaag. Anya ngay ti ibagak no singirenak ni Kwaraw. Awan mo't kwartak apagplitay. Ay, amo ka. Aging kakabawaki. Nay, apay nga adi kay sumungbat na natuyang. Anya nga minon ti ko ng Kwaraw. Di ko na, nakadanon tayong dito'y Ilay. Mabalin yung ti dumusaag. Kain, agbayad kayo ni ti 50. Singiran na manay. Ha? Apay aya? Kano inted kung tibayad ko itay? Saan pa imot Inted ko nga rod itayon. Sige, aglisi ka di tadalan ko Kwaraw. Anday tadi, Joe. Agin kakabawak managin tapno makalibri ak iti plate. Nay, anya ti aramidin nyo dito yung Ilay na natuyang. Ay, napanak nagpalingkay, Joan. Ayan nga ti pinalingkiyaw. Ay, saan gayam? Napanak la nagpariban. Ay sos. Kabaw kayong samot na natuyang. Kasta ayamat ti nagpariban. Kulot lang tamat dito bukyo. Saan mo't Di ka naglibak, madlaw mo't. Uto ni Joan. Nay, anya ti isuman yaw. Ay. Nag-cute ka magayam, Joan. Ni. Kumukumpur mo yung matan ti bagbagayo. Ala, lumugang kayo langan. Tay tulog ka na yung balayaw. Arigatain, amang ano mapukaw kayo pa dito Ilay. Sapay kasla, gulugin ti kabaw yaw. Apay akas tatilangam ang nagawid ko ro. Kasla makasagit ka Kasanumit nga may. Sana nagbayad ni nanatuyang itipliti na. Siningir mo kuma. Ipilit na nagbayad dahin. Gamawan mo't apulos tinyawat na. Urayan niya ti bagak. Ipilit na nagbayad dahin. Ay sos, ang mga no agkabaw mo tin. Jak mamati ang kail. Kabailan ng tupay ti mapani Jay Iling agmay maysa. Kas Jay ayati agkabaw. Amo na ti pagluganan na. Jawn, nakita ngayon tulod mo ni nanatuyang iti balay daytay. Wain, nakita kami ngagmay sa Jay. Binayadan na ka di tipliti na. Di na ngamin binayadan tipliti na kanya ka 50. Ipapilit na nagbayad dahin. Uray saan mait. Ay, saan nga road chip? Saan ko na siningir? Masyanak takaslag kabaw matan. Di na amunuan niya tinararamid na Jay. Agraman ti balay da, malipatan na pa yan. Imposible nga. Ay na chip, pudnong agkabawan ni nanatuyang. Mga nukong kuna na lang. Saan mat siguro? Basta, at daw utang kanyak ni nanatuyang 50 pisos. Ni maribanang ti masalaw ko. Akin kakabawak managin tapno mamatid ang agkabawak. Amangan no agipulong ni Kwaro kadakwada. Marito yan. Si kamot gayam dahi tamasabat ko. Sa dino ti papanam? Agawid akaon, maray. Hanggang saan mat adita ti dalan yaw? Anyasan? Katno dito'y matisigod apagpagnaak? Ay maray. Dalan may dahi taturturungam. Di mo ibagang agkabaw kamutan. Ala, sumurot ka kanyak, ta isurok ti dalan yaw. Apay nga itakalang dungaw. Di matang kalay ti mantika nakabaybayag ka. Ay, kasano, kat intulod ko ngamin ni Marito yang ije balayda. Apay nga itulod mo kat saan nga ubing?
Sa bali nga rod, ti sursurutan na adalan. Kaslag kabaw mat. Ah! Ay, kun kait. Anyat kayat mo asawan? Imay ni kwarog itay. Kat imbaga na, asaan kano abinayadan ni Marituyang tipliti na. Hanggang ipapilit mat kano ni Marituyang anak kabaya din. Ngamawan mat inyawat na. Ay, amang ano talaga nga agkabawan ni Marituyang. Sapay sana nagaw-awid ni Pari Badong. Umayak man gumatang, Marikwanang. Anyat gatangam ngay. 5 nga itlog, Maray. Mabitlang nga raw. Ay, sibuyas ngay, Maray, at alakaw. Naibusan. At dili mga itlog. Ay, thank you, Maray. Sigay inakaon. Ay mabit man lang maray. Tay bayad mo ngay. Na, katno inted ko itayan. Awan pa inted mo. 50 pesos amin dayta. Ay na, Maray, dinakman luklukwan. Sigurado ak nga inyawat kung tibuo a 50 itay. Di mo ko nang agkabaw kan. Ay, sikat yung kabaw, Marikwanang. Yag mo kat tay bayad mo. Inted ko nga rod itayan. Apay ay adagulit ka. Awang nga ro din yaw awat mao. No di mo kaya tagbayad isublim ta itlog. Apay ko mga isublik ngay kat binayadak mo. Isublim da ita wano saan. Nanane. Anya ti aramidom ngay. Anya ti mapaspasama kada kayo adwa. Agap-apa kayo kadimanan? Ay, kasano mga main. Saan nga mo ni Marituyang tagbayad? Nagbayadak nga rod itayan. Ala, tapnawan gulo. Bayada kon kagawad ko anang. Nakalibriak manin. Manwaya ti babayadan ni Nana Tuyang. 50 lang, John. Oh, at iti 50 pesos kagawad. Kat si kamat Nana Tuyang, agawid kan. Tamangan no agpinudot kayo manan kini kagawad ko anang. Ay, uwan. Agawid ako, John. Sa dino tinagapwa, Maray? Ay ikwa, Kapitan. Napanakla ang gimatang iti itlog di tatersina ni Marikwanang. Ay, Wan. Si Kangay, sa dino ti papanam, Kapitan. Adalaga tangag di tatersina ni kagawad ko nang. Ay, sige nga raw, Kapitan. Agpatuloy akaw. Sige! Tikunan ni Banang kanyak. Maliplipatan ni Marituyang tidalan ngagturong iti ayanda. Ang ito, muna ba? Inteng, anya ti pampanunutem. Itay pa'y adi kag sasao Ay, naunag ti pampanunutek dungo. Anya nga minday ta pampanunutem. Aya. Kaslasan mo't nga agkabaw ni Marituyang. Nay. Apay anay bagam ti kasta. Nasalaw ko di tadalan ni Marituyang. Amuna mo't ti turturungan na. Aya. Maganda agin kakabaw laang. Ay, di ka agsawi ti kasta. Ta saan tayo nga ammo ti pudno. Ay, naskin na maabuan tayo ti pudnaw. Nagkabaw unusan ni Marituyang. Kasano nga rod? Panunutak pa'y. Ay, agpatulong akman kan kakwaraw. Anya ti maitulong ko angkal. Agpanunot ka man iti aramidin ta. Tapno maamuan ta no pudno agkabaw ni Marituyang. Ita, mamati kayon kanyak. Mamati kayon nga aging kakabaw lang ni Nana Tuyang tapno makalibre. Saan pa? Tawan pa'y mo't ebidensya ta nga aging kakabaw lang ni Marituyang. Nasken ngagsungbat dahi di Nana Tuyang. Uray ni kagawad ko anang. Nabiktima na ka na wangkal. Ammo ka unti aramidin ta. Kasanaw? Yasas ko kan kangkal. Asidig tayong itayan da Marituyang. Sikati mangibagakan ko na kwaraw. Syakti makamaw angkal. Ibagak nga da impaw it ni tata badong akwarta ken kwa na. Kat masapul ang mapanaalaan ni Jay Ilay.
Sa dinungan ti pangalaan na kuma. Di ibagata nga lang na iti may sa padala center. Nungay maamuan ng ulbudan ta. Saan nanto ang maamuan? Tawan mo't silpon na. Siyak mo't ti kanayon akuntaken ni tata ba daw? No agpaw iti kwarta. Anya ter aramidin nyo dito'y balay, kwaraw, kapitan. Ibaga mon kwaraw. At dahil pawit ni tata ba dong ang kwarta para kan ka na natuyang? Ha? Pudnaw, kwaraw? Wan, kayo kanualaan ita. Ay mabitla ang araw tagpulis ha. Agawa amare ta dapay ilakad ko iti ilay. Wun, kapitan, agawa a. Aw, nakadanon tayo dito yung ilay na natuyang. Dahito iti address ti padala outlet a pangalami ti kwarta. Ay na. Naimbaglaang ang tadamanan impawit ni Badong Kaw. Amom ka diti papanam, nana. Wun, amo kwaraw. Aw, na kayo nga rodan ti makamuha. Sigay, inakon kwaraw. Thank you ah. Amangan no atidog ti pila iti pangalaak. Aw, makita yung anggal. Alis to ni na natuyang. Anya nga ti sumarunong ko aramidin ta kwaraw. Surutin ta, kitain ta, no muna ti pagturungan na. Siguradaw, agin kakabaw laang ni nanatuyang. Datan dito yung parakay, asidag iti padala outlet ngayong bagak apangalaan ni nanatuyang anggal. Amuna ba't tinagpilaan na? Makitam da ita, amuna ti turturungan na. Kasta ti agkabaw. Isang tapay anak kasigurado. Aging kakabaw lang ni nanatuyang, tapno makalibre. Agawitan ko araw. Sana balik tamutan tipod na. Ay, sana angkal. Urayin ta ni nanatuyang iti paradaan. Sigurado ang makaungat no maamuan na nga inulbudan ta. Sumunga din ni Marituya, kwaraw. Sikan ti makisango ko kwada. Bayam lang nga akong atangkal. Agruam day tataaw. Ha? Ulbod ka, kwaraw. Awan matgayam timpawit ni Badaong. O diri mo ramot lang ang tipod na nanatuyang. Sana pod nung agkabaw ka. Amum tupay tinagturturungam. Amum pa'y tinagsubliam dito'y paradaan nga uray awan kadwam. Ay di nakikasta-kasta si kakwaraw. Pudno mate, aging kakabaw ka lang tapno makalibre ka. Nas ka na maamuan ni kagawad kuanang ti may papaniti day tawi. Amok ti inaramid mo ken kuana. Nay, si kamot ti lumabas dito tersenak, Marituyang. Umay ka mampay tagsarita ta. Nay, sino ka? Apay ngay ayaban na. Ni kumari makwanang dinak may lasinan. Ay awan kumarik ngagnagan iti kwanang. Ay, di ka man nagkasta-kasta, mare. Ammo kon ti amen. Amok, ngagin kakabaw ka laang, tapno makalibre ka. Ha? Imbaga ni Kwarog kanyak tinapasama ki Jay Ilay. Gitakan! Na, timbarayan. Ay, maray! Agsubli ka! Aw, nagsubli ka mat dito tersenak, Marituyang. Un maray. O may kulay ito'y 50 pesos. Bayad tili mga itlog ngayon nalak. Isublimot nga ron kin ni John dahito 50 nga imbayad na kin ka. Dahito may sa 50, pakitad mo to kin ni John. Mabainak ngamin amapan ijay balay da. Nay, amunak mo gaya, maray. Wan, maray, sana po nung agkabawak. Inaramid ko laang tikas jay tapno makalibri. Sana nasaya at tikas tangay naramid mo. Ado pa'y gayam ti binikti, ma'am. Sapay ka baranggayan tayo amin. Huwag nga ron, maray. Ay, mababainak una yun. Awan nga ron, tirupak nga isarang ko kadakwada. Nala, tinapatag nakaamiriskan. Kahit anya nga ron ti planom itan. Sumurutak ije pagtrab-trabahuan ni Badong, maray. Ijayak pa'y laeng. Tamarik nak akaguradak dagiti kabaranggayan tayo. Kusila pandak tupay nukas ta masabat dak ditadalan.
Basol mo matlaeng No apay mga minakas jay tinararamid mo Ay, umadayo akpay laeng marikuanang pumanaw akong dito'y barangay tayo. Ay, di mo itarayan ti parikot mo, amare. Sangwam kit day, dagiti tao alinuklukom. Kat isublem ti para kadakwada. Tap numalag-anan mo tirik nada. Ay, nanato yang aya. Di ka garamid iti kalukwan. No di mo kaya't aguraan da ka dagiti kaarupang. Ala sige! Diton tinagibusan ti sabali po ay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jun Rebutazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdengat.